Мэндэ, үбэлнай одоол буужа ерэбэ. Литын ёһоор ерэһэн үбэлэй манай ажаһуугшад яажа тэмдэглэнэб, ямар нэгэн тусхай зүйлтэй гээшэ гү, али үгы гү гэжэ асууя. Танда декабрь һарада үбэл ерээ гү или ещё эртэ гү? Но декабрь һарада, конечно, саһан ехэ ороо, һалхитай, хүйтэн болоод байна энэ неделя. Мүнөө саһан бага байхадань халтахана ехэ ойлгогдоногүй. По ощущениям? А, по ощущениям үшөө үбэл ерээгүй манай. Тэсэхээр. Мүнөөл һаял хүйтэн болоходонь лэ үбэл ерэбэ даа гэжэ ойлгохоор болоно. Үбэлэй һаранууд юугээрээ һайшаалтайб? Үбэлэй һаранууд ехэ саһатай байхадаа и дулаан байхадаа гоё байдаг. Минии түрэһэн үдэр болохоо байна. Декабрь. Юбилейнэ үдэр. Хүдөөгөөр ябахадал гоё байдаг. Ехэ саһатай, хүүгэд юумэн газаа наадаха аргатай байха, саһаар юумэ хэхэ. Ну, не знаю, Новый год, наверное. Сэбэр агаар. Гоё сагаан саһан, конечно. Тиигээд үшөө юун һайшаахаб. Гоё празднигууднай болохоо байна. Зугаан нааданууднай эхилхээ байна гээшэ ааб даа, шэнэ жэлэймнай. Шэнэ жэл болоходонь лэ һайн юм бэ даа. А бэшээрээ хүйтэн данша гоё бэшэ. Шэнэ жэлээ гарахада, Сагаалгана, мандаа буряадууд бүришье Сагаалгандаа бэлдэжэ, гүйлдэһөөр байтарнай, досоомнай дулаан болоод лэ, ойлгохошгүйш, үбэл дороо үнгэршэхэ даа. А юугээрээ һайшаалгүйб? Но хүйтэн, жабартай ото байгаа хадаа баһа муу. Хонишодтомнай ямар аймшагтай гээшэб. Мандаа галаа түлөөл һаа байна гээшэ даа. Вот мүнөө энэ газаамнай хара саһан, һалхин, саһагүй һалхин байхадал нэгэ тиимэшэг лэ үбэл шэнжэл даа. А, не очень, это когда холодно. Мороз. Тии, һалхируухай мүнөө жэл, тиихэдэ халта ямаршаг байна. Зэдэрүүшэг байна, но тиигээд, ну, ничего, би болоо, муу погода, һайн погода гэжэ илгаадаггүй. Булта иин тэсэгээд лэ, дадаад лэ, бултадаа ябадаг гээшэ даа. А ямар ушарта үбэлнай үбэл бэшэ шэнги байдаг бэ? Саһагүй байхадаа үбэл бэшэ шэнги. Саһанай хабхада үбэл шэнги бэшэ байгаа гээшэ даа. Но. Мүнөө жэлнай саһан хайлаа. Тиигээд дахин саһан ороо, тиигээд хуу мүльһэн болоо, тиихэдэнь үбэл бэшэ шэнги байгаа. Наран шэнгеэр толожо ябахада, ямаршье үбэлшье дулаан болодог. Декабрь һара ерэжэ, танда ямар удха шанартайб, хубаалдагты. Дахин уулзатараа баяртай.